Bawipi Pathian fanu fapa le hna, nihin cu Khrih vailam tah kan i hrawmnak vailamtah upatnak ni si. Vailam cungah thihnak hi a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih kong kan ruah. Tuchan chung vialte Bawipa temhinnak kong kan ruah. Cunin cu a bik in kan nu mi Luther pamsan bik kan relmi Baibal bantuk tein Khrih temhinnak kong kha dihlak te khan kan thei ṭhan hna. Cu vialte kan kawm tikah vailam thihnak, vailam i a kan khamnak a si. Nin vailam tung kan ti tikah zeihmanh vawlei mi hmuhnak ah zeihmanh a si lomi Greek mi caah cun hrut bia a si. Cun Judah mi hna caah cun kan ti lai ah mingala ti khi si. Cu belte cu Pathian a ṭhawng ngaimi, zeizong vialte tuah khomi Pathian nih vawleipi a kham tikah vailam tung hmanh in a kan kham timi kha nihin kan ruahmi cu a si. Mithiang pawl hna nih thawngṭha an phuan tikah thawngṭha teting fimnak thiamnak zong a si ko sehlaw an kalpi le khuaram ah biaknak Korin an phanh tikah Korin pawl nih an i ruahchanmi cu Vawlei fimnak, philosophy te hna le chimthiamnak, fimthiamnak in zei bantuk dah a si hnga ti khi an ngiar hna, an ngai hna. Cun theih khawhmi vawlei mi an si bantukin an i fiang khawhmi, an thluak i a phanh khawhmi a konglam kha an i ruahchan. Khi lio ah mithiang pawl hna nih an thawngṭha bia an phuan tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei kha a rak khamnak kha an i uanpi ngai, cun an i seichah ngai. A dangdang fimnak kha si loin vailam ah thahmi Jesuh kong ti a si. Cucaah cun an theih zong a har ngai. Mithiang Paul nih hnu ahcun zeidah ti na kan ti tikah pumsa lei in vawlei khuaruat ning in cun vailam kong kha theih khawh si lai lo timi kha Korin cakuat a ngan pahnih 14 ah a rak chim hna. Thlarau a ngei lomi nih cun an hngal kho lai lo tiah a rak chim hna. Nin vailam le a biathli chungah thuk in kan lut hna, kan ruah hna, he tiah khun kan bil hna. Pakhat hnu pakhat 14 tiang Bawipa Jesuh Jerusalem in Calvary lamkalnak kan tuah hna, thar kan chuah hna. Khi tikah zeiruangah dah vailam cu Bawipa Jesuh nih vawleipi khamnak ah a hman hnga? Pathian nih zei zei ti awk dah hi program pi a hman hnga timi vawleipi nih cun sang ngai in Pathian le siangpahrang sining pi in ra awkah a hngak lio. A ra taktak tikah cun zeihmanh rel lomi Mary chung i minung cannak tite hna le letama nun tite hna le hnu ahcun vailam thih tiang. Khi tikah minung tampi nih an rak thei lo. Nin kan Bible hmasa Isaiah Bible kha kan hun rel tikah kan hmuh. An tuk, an veh, a hmai zong khi zoh awk a tlak lo ti a si, a rawk dih. Jesuh muisam a rawk dih. Tuufate raithawinak ah an ṭhawi bantuk nem tein a umnak, biaknak kha zong leh lo tein a umnak, a inn tu in a innak kong, cun a muisam vialte a rawk dih zong zoh a tlak lo, zoh awk a ṭha lo timi muisam. Khi tikah nin lenglei i kan vun zoh tik le cangka Pathian he a velbawmnak he kan i peh tawnnak zawn nin vailam i khamnak a rak kan phortu kan Bawipa Jesuh kan kawl lio ah Zei kan ti lai? Kan si kho lo ning. Khi tikah nin vailam cu zei bantuk dah? Zei bantuk in dah kan thinlung chungah vailam cu rian a ṭuan khawh lai, hmual a ngei kho lai timi Nitin vun zoh ah Laitlang ram kan kalnak khua le ram king ah tlang cung te ah cun vailam bunh si. Mate khi kan zoh tikah Lairam muisam pakhat te zong si. Cun khatalei in Jesuh nih vailam in a kan kham tinak tiang si hi. Khi hnu khin a chunglei ah lin bantukin thuk deuh in kan lut a herh. Khi kan vun lut tikah zeidah thil a cang ning cu si? Ninvai lamta lampi kan zulh tikah vawlei duhnak, pumsa duhnak, a kaunak, cu vial kha ka tei khawh nakhnga ti si. Vailam nih zeidah tei? Satan a tei. Zeitindah Baibal nih a kalpi kan ti tikah Biaknak ah Eden dum chungah Adam le Eva cu Satan tukforhnak in an tlu hna, an sual hna. Mah lio ah khin Satan khi Adam Eva hna nakin a zer deuh ngai. Vun teidang ding le tufornak vun peknak pungsan he kan zoh tikah rum duhnak, fim duhnak, theih duhnak si. Khi vialte khi an rak sual kha si. Nihin tiang in Satan tufornak a kal ning khi tei ding ah van si selaw Jesuh teinak lam ah a hmanmi teinak tu khawh si. Cucu vailam i tiam an si. Khi tikah vailam cungah thahmi Jesuh kong a van si tikah mah khi kan phuan e a van ti tikah vailam cu zei a si? Vailam cu Khrih le a mission caah a laifang a si. A biapi bik a si. Min Hebrew Bible kan rel tikah a ngan pariat a donghnak lei a hme pariat hrawng kha kan zoh tikah amah cu ee a ti. Harnak inn bu tein Bawipa nawl ngaih in a um a ti. Harnak in a pa nawl ngaih. Mah zawn te kan zei le kan hmuh nin vailam upatnak peknak ah harnak phunphun khi vailam si. Vailam lampi kan ti ah khin zeiah kan chim na lo in a sullam cu zei a si? Harnak si. Cun Hebrew Bible nih harnak temhinnak inn bu in a pa nawl ngei in a um ti na zawn ah vailam a si. Khi le te kan zeidah Satan teinak a si. Vailam nih Satan a tei kan ti hna zongah kan chunglei ah duhfornak phunphun a um cu mu. Zei he dah kan tahchunh lai kan ti ahcun sikhan kan kal tikah khin kannih cu kan zaw, kan chungah cun tampi um lai cu mu. Rungrul hna zawtfahnak um lai. Siavuan pa nih masi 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 hi ding a kan pek tikah kan ding. Na ding lio kan zeidah siavuan pa chimmi na ngai, na zumh. Mah khi thuk deuh in kan vun chim ahcun Teipan pawl nih si a tuahmi pawl nih he tiah anmah i si an tuahnak ah test an tuah tikah mah rungrul hna cu mah bantuk si nih a tei timi an rak tuah dih cangmi a si. Kannih Mizo pawl nih mah khi kan thei lo. Kan thei lo nain siizung kan kal, sawan saman an si kan pek, kan ding, kan dam. Nihin vailam zeihmanh si lomi hrutnak Khrihmi caah timi ah mingkala timi Judah pawl caah zeihmanh santlai lomi Mah vailam khi Jesuh nih a hman. Nihin kan zumh, kan paw he kan upat ah kan pek. Jesuh i nunning in kan rel i Baibal vialte khi dusa tein khuakal in a kal. Vailam in a rami a hmual ngeinak cu vial kha pek kan sinak. Vailam khi tlang cungah tampi kan bun, dawte zong kan bun, iza zong kan chiah. Asinain a thlarau a taktak khi nihin kan tuahmi thil kha kan chungah ai nuam lo ahcun Bupi nih cun a fale hna kha he tiah vailam thlarau kha Bawipa i timhnak kha pek a kan duh. A kan pek i cheukhat a kan thiam ngai. Vailam thlarau thiam le thiam lo a hau. Khoika zawn dah kan ti tikah thil hna tampi kha vawlei ningpi in kan kan chuan hnawh ciammam tikah vailam tung kha kan thiam tawn hna. Inn fak tuk. Mah lio ah khan thlarau lei ah Bawipa hmai ah teinak. Hi talei cu Satan nih rianṭuannak. Vailam thlarau cuan cuan chinchin. fimthiam ngai in kan cohlan hnu ah cuka zawn ah Satan teinak Vailam cu Jesuh a thim. Cu Bawipa i teinak cu kan teinak si te ruangah Satan teinak ah nihin kan vailam a si. Cu ruangah cun Paul nih challenge a rak tuah cu zei a si kan i tikah Korin cakuat a me pakhat 20 zeidah tuah kan ti tikah challenge a tuah a vailam te nih cun singkhawng a tuah. Ka van rel lai. Cucaah cu nih cun nan mi fim hna cu khuazei ah dah a chia hna? Korin pawl maw? Nan cathiam hna zong cu tah vawlei fimnak in bia al a thiammi hna kha tah vawlei fimnak hi cu hruhnak a si ti kha Pathian nih a langhter. Zeitin vailam in? Minung nih anmah fimnak i Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si. Cun kannih kannih nih cun vailamtahnak cung i an thahmi Khrih kong kha kan chim. Judah mi nih Judah mi caah cun tluknak lung a si. Greek mi hna caah cun hrutnak bia a si. Tiah a ti piak hna. Cun biatak tein a lungthli bia a lung a cheunak zawn te ah zeidah a chim ṭhan? Vailam cungah tahmi Khrih kong tinak ah. Zeicahtiah nan sinin ka um lio ah khan Jesuh Khrih le vailam i an thahnak kong dah ti lo cu a dang zeihmanh ruah le khah kaa timhmi a um lo. A dangdang cu kha simanti dang um lo. Vailam dah ti lo cu. Mithiang pawl i siaherh bia. A cucu a ruang cu zei a si kan ti tikah vawlei ah kan raldohnak, Satan raldohnak teinak kha timhnak a si. Maca cun hi vailam kong hi vawlei mi nih an thei kho lai lo, mithiang pawl nih cun a ti. Thlarau cucaah thlarau a ngeimi hna sinah thlarau lei biatak kha a sullam kan chim tikah minung cawnpiaknak cawnpiakmi bia kha hmang loin minung bia hmang loin thlarau cawnpiakmi bia tu kha kan hman. Thlarau ngei lomi nih cun Pathian thlarau sinin a rami laksawng cu an hmu kho lo. Fiang in an hngal kho, an fiang in an hngal kho ngaingai hna lo. Vailam kong si. Cun hrut bia vawlei mi caah Mithiang Paul nih hnuah cun kannih cu Khrih kan zul ko e, vailam kong chim u ti. Kan hrut ko e a ti. Cu vialte cu thlarau kam lei ah a sang ning le a sunglawi ning le khamnak tiang kha letalam in a kan cawnpiak cu si. Khi tikah ni 20 caan chungah Kan thil tuahmi vialte cu vailam kan thiam awk khi kawltung ah chia. Vailam put bu tein a lamkalnak Calvary tiang Jerusalem Upper Room zei kan ti lai. Upper Room in Calvary tlang tiang ti ko si. Atu lio kan theih ciami thawngṭha bia. Cuka zawn te ah khamnak kong tling tein vawlei cungah Khrih hnuzul khi zei si ti te kha nanmah cio tein nan theih nan lak khawh tiah ka zumh. Cu vial kha kan zoh tikah Teinak taktak teinak kan timi cu vawlei ah Khrih kam lei in Satan ral donak a si cu maw? Mah ral donak ah khin vailam hriamnam, vailam i teinak kha nihin Bupi nih cun pek a fale caah pek a timh a duh cemmi si. Khat le vawlei mi cu he tiah Pathian duhnak in lamhla deuh lamhla deuh in nihin ahcun a kal a um tiah kan ti khawh. Nihin Jesuh Hebrew Baibal ah a kong a chim tikah kanmah caah mithi he dam lo bakin a nawl kan nawlpiak a ti. Mithi he thlacam. Misual mi, vawlei mi hna caah Jesuh a ṭap khi nihin Baibal le cun Lazarus thi lio le cun Jerusalem, Jerusalem tiah Jerusalem caah ṭahnak kha si. Vei thum ṭah. Inin cu thlacam bu in ṭah. A pa sinah kannih chinchin nihin a ṭem kong te hna ruah lo ahcun Zeiruangah vailam, zeiruangah thi kanmah pakhat cio tein keimah zong kan i ti khawh, vawleipi ca zong kan ti khawh. Cun thlarau lei a kal ning ahcun keimah caah Bawipa ṭemnak a i a thi ti a kal ning a si. Cucaah Len Bawipa i sunglawi ngaimi vailam thihnak kong kan ruahnak ruangah Nen vawlei ah sualnak tampi nih a hlawt chinchinnak kan nunnak ah sualnak he i hlat khawhnak a ruang cu kan sual dih cang ko ah Bawipa thil khen maw feipi maw a lungfahnak kan si timi zawn ah sual ti lo awk sungphiat Biakamnak tharchuahnak kha nihin ni a sullam a si. Na ca cun nin vailam kong kan khuasak. Nihin kulchan chung cu a vun dih lai. Mah nih a dih ti khi si hlah seh. Thar kan chuah, vawlei kan kal lai nain khuatlawnnak vialte ah Bawipa caah nun. Dawtnak ruangah vailam cungah pumpeknak an nunnak khi mithiang Paul hna nih kan caah amah nih a kan thi kamh ti hna zawn in a nungmi vialte siseh, a thimi vialte siseh Bawipa caah kan si cang lai timi sawmnak kha thinlung chungah chiah in lam kal hna usih timi kha lengmete tonnak ah chim ka duh. Thaizing dai tein thlankhur chungah a um lio. Jesuh cu a tho ṭhan lai tiah ahohmanh an zum lo. Zultu hna zong ti ding kha an zamtak ding kha. Sihmanhsehlaw cu mi pakhat nih a zumh ti si. Cucu Mary si. Thaizing i sanpiak Bawipa rak hi an vui i a thi. thi lio ah a nung ṭhan lai tiah a theimi, a zummi, vancung ram i chim ciami pakhat cu Mary a si. Thaizing khi Mary he caan hman si. Dai te i thlacamnak caan a si. Easter puai tlamtling tein Alleluia timi a fit ngai in kan au khawh nakhnga kan Easter pi cu hal usih. Kan ulcan mi cu dong tiang kultung tiang siter usih.